Kenalin guys, ini Simba sepupu si Samson. Si Simba sedang belajar guys. Dia sedang mempersiapkan diri untuk masuk menjadi tentara. Setelah belajar, ayo ikuti Simba latihan guys. Simba mula-mula latihan ke gym guys. Dia mulai dengan latihan beban. Kemudian lanjut dengan latihan lari mengelilingi stadion guys. Setelah itu Simba lanjut dengan berenang 500 meter di kolam renang. Tak hanya itu, Simba juga latihan push up sebanyak 1000 kali. Dan terakhir, Simba latihan taekwondo bersama teman-temannya. Bagaimana guys? Apakah kamu punya cita-cita yang sama dengan Simba? Kalau kamu mau jadi tentara, jangan lupa belajar dan latihan fisik ya guys. Jangan lupa subscribe channel ini, serta like dan komen cita-cita kamu setelah dewasa ya guys. Samson doakan kamu jadi orang sukses.